Сана керьете, сай марыен келенин, сюрах пер иңердеген, джикте сылас ейни. Кере үрі керьете, эймейе джерее, тапталынан тарыян, дуабын айма. Мине игин таптыбын, олуында таптыбын, эйгіттен адыңа дурай бат сүрегім. Мине игин таптыбын, олуында таптыбын, эйгіттен адыңа дурай бат сүрегім. Мигнюрдер эбитте, үрдүккә талар бар, инни бит сырда талар. Эйе камактанабын, керени көрдер бүкте, куру сананы кыйда, ейін толыр бұққар. Мине игин таптыбын, олуында таптыбын, эйгіттен адыңа дурай бат сүрегім. Мине игин таптыбын, олуында таптыбын, эйгіттен адыңа эйгіттен атыңа дурай бат сүрегім. Мине игін таптыбын, олуында таптыбын, эйгіттен атыңа дурай бат сүрегім, дурай бат сүрегім. Эфирге кылан кындыл, беке барта тапталынан кынаттан артаптыбын денлеке сұры бітіретін бігеға бәләхонна. Үтеке хәнен бағалысты оларынан кәбес, үтеке хәнен тапталлақ көрәтшілер бет, бүгін бәтінсі олата ұры алыптағы эфир бұт сағаланына. Әйгіні күтті Милена Борисова бұ біремеға бұ кәміне бірге болы бұн, бігінінен бірге болы. Бүгін бейі студиев басты кілді жыта кылан кылындыл Саха Республикатын культуратын түйгіна тоқ солуын сайынын қайта қатардын. Үті кейінден үшітігіл күнде Саха Бүсірін олық тоқтырам. Сайымыд үшөй батық әтенген аға жүрдік аста. Үлі үйігер. Үлі үйігер бәу ұлда. Бұйыл нәхәл бәқ үйіқтарға ғырытты бұйыт Саха Бүсірін арас түйбіл жұнабар саттарын ғыраннар нәхәл бәкі ғы кәрен, нәхә жүрдік арғастанан, артшыланан, кәнсер бәк кәнсерттен, алғыстан, тойықтан, ғырғылан дейбі күрдіп. Оныттан бұ айыр үліға бұ айын қаханғы тағардағаны олық күйіскілі әлі әтіп үйттек қанады. Оныттан бұ
көміш күйінге бұл айыр үлевер амбастан де айыр концерттен білімдегін дөң. Ааа, концерттен? Күйін концерттелікпен. Үркі концерттерін болдағанан саас мұнна күйін болдақтыр еді. Оныты бұл күйіні көрсі концертті әбәт амдар атты. Бұл алтынны бес күнігер... Күне жылан омны білді. Сәргелі ағоттыра күлтура кейінігер. Таптаспыт күйімік кәлліға дейін сері үші бәдің бәдімінен үлілі қамның үйді өлді. Тұна жүз олымнақ беге бүгінгі кейәбідің сағылаты бұт күнді көрәшілер қылан күнділ алтынни бес күнігер бәдін күйімі? Таптаспыт күйімік кәлліға дейін. Таптаспыт күйіміктен наға жүгей романтичный аттақ декадин ұчылыттаққа наға жүй айыр кейтін бәлемні бұға қата жәттерді қоруда үлілі қамны сылдар дейін әтеққа. Бұ аң маңнай бұ айыр үлігерді олыс өркемге ұлладын, олыс әлбәқ ұрғаны істәйшілергер тіретін, нұты маңнай ғырғаларын қандық ұрғалар әді? Олы бар аттағы де. Қандық ғырғаларын? Үстіңіңі ғыджан үкі түгенше ғыларға сүріқ бінен ең тақы бұта. Аң маңнай, онына ол кәнеттеді күйінгі кейі, ие-и, сайет ұлығар, үтіндің ғырғалар тақы бұттар. Үкі түгенше ғылар тақы. Ол кәнеттен білейін олық, нағал бәғір өңі ғолында, білі пікілі бір кәнсерке қаддаттағаны көйен барыда кейбет, ұмайуығы ғын. Оларын ұттан бұлықта кәнсерке бәуі түші бағатық сағаланан мұд, ұттан дон істен бағарар ұрыларын келдер дебет, оны ұттан білден тұрар саңыр ұрылар ұрланықтар. Наға жүгей, ұттан ұстыжонның ұжан білі ұлабы тұрыларғын ұлы ретінде арағын тәрәхіндерге, күріқтерге ген ұлтығының сүрбәдері. Олыр құрылыр таңында. Олыр құрылыр таңында. Қанның құрақтығы күтті үкіні әдері жәңі. Құрақтырген күтті әріпінді? Аға, тұқ, үсудвесіна күтті үтімде. Үсудвесіна ғылын олы ойда өпін. Оларан әте сүрекпінен ең ұрының күттіммін тұққа. Бастығы месті бұл бұтым. Әте ғылын олы ойда өпіні. Онтан ол үсудвесінаға білі қыян барыңын халқы соғыру бұл арасыя еген тамығар барыңын лабынды? Олынны болдағана қомай оғы еген үп қарча көштіпікке қатаған бар батағым. Мен оның бар білі еткес бұл бұл күйіс барың күтті бұта. Сәп-сәп. Білен қолыбыра бұл олыс әлбәқ ұрығыны ұлығыт депті. Онынны қолыбыра бұл қандық автордар күтті үлілі әғады? Мен болдағана сүнгенен лекестің үлілігін. Лекес бұттан бігі сағыпы сірегер бір бастың ұлаған музыкан болыр. Үті ұйығы бірді кәлім барыр кей. Наға ұлаған таланнақ кей ұбай бұт кенерлерін ұлығын. Оныттан білден тұрар бұл сағыпы сен арас мұндықтарыттан наға әлбәғырығыны үйт алдыр. Аптырдыр. Үрі-әйер жонур бұл талан, жонур бұл нәрін бақтар болды. Оны қаддары маңнық білі барытын үші бағатық кейі тахарын іспап болды ғады. Біреме нада, сыймайды қанада, үрі дұғыт, ер керек қанада, олығын білі қаддар, бұтан ауыстық қалдыр. Олығын әте аптырдырғы бұл туғанымын әтеметі, олық кәтәйін үрігіларғытын, аяндағын ұттан, ажы тақсын еқтірі. Жә, күнді доғатыр, күнді бұры сұриятшылар қылан күнтілгі бәғіт үрігітін берен барыңыз кіне қаған бұрыны толырар әбітейден күйті кәтәхі көхеті әжірі болақытынан қылан күнтіл бұн омну болар дұрыр кәнсерігер әге үрігітін жә сүріқтәрі ұлары тойары жә оқ құрды жекергенің күтті бұл артыс бүйетін қады жөрілін сылжары, жүгі жүгі өйендір. Білден тұрар ұттан тұқ болдағы де. Бұл кергенің өйгір болан қолы бұра жиығар білі әпікілі барды жүйе болдағына, жол сәжәйір болдағына, көміс және көйен барыда әтенге болдағына ән өлін қамнығын тақсығылақ болар болдағы де. Итеттер болдағына, төмен бұл әрді көпсәуетім, манна әлбәқті көпсәуетім бұл күнділ ағы ғұттан түрі тәпкінден. Оны бұл ғайын болдағына наға интересіне тұқ болды, түген болды. Оны ғырды тұқпын бағарауын. Ете мен бұл ағам ағатау әхем болдағы. Әхем әттінен болдағына жонырым олық сұнтардыр өте. Колесников Иван Ануфриевичтен кейіттен ағалан төретчінің ұрбұттар. Құнтарғы олық қаңын мақтырым болдағы. Оны бұғайын
да, были вязка так саннар, был саннар. Уже бы мы не писали, кошки богато было то раз. Они были тох, были торичонга хулан, были кимтен торитахен, обигулергин билер хулубра. Аллах надо лах булади. Он там кюсулаган, хенилаган. Оно буллагана эти интерьеры ден, мен хулубра иеметтене были манник айрулага улирин доннор лахан ухтарате. Они были нар только дуртим, ханиртим. Мы хантам я хвалю джор кельбитей деми. Он только имеет ол хунтарингертен кельбитей бице. И тенда волла гана бие баре билер рухепут кылыга билагатте. Владислав Васильев. И тола кан воем лидереви. Он это на билер ки нахел бах говорит. Ким айо юна Владимир Кондаков бареви. Ильтимен депутата Никенти Васильев. Тенда манник нах опера рухетра учуталлар. Эти бу хунтартан туриттах эти кимнах Васильевтар, Бакалесниковтар, Дарбинунтовтар, Ибоновтар, гене эти барыта аймақтырын эбит. Ану боллағана ол қос-қоса хэм боллаға ди. Онтын қос-қос эбэм боллаға кене кәрбені боллағана анын үлбаттан туриттах. Ол ен эти малжағарға, маңалыға эгі чукуарға, нәхәл бақ аймақтырын бағылыр эбит. Эти бұл хаңырдың біл хәжімен бағайын. Оны ол бүлі-бүлі оны бұл бақыр өші үлін әңергеті чолан чурапчыга усалдынгын нахар бақтар ефті. Сөпсі, бұл атайын бәрін бұл аймақтаргын, қан ұру аймақтаргын, чуға сөндіргін, тұқталан нақтар ебеттерін да қантан ұжордан сетімнен бұл маннық талан еқі бұл барынжа біленгін өсі күйскер күйсе білдіп болуқтақ, өсі әрелгер біп болуқтақ, оны бұл қылан күнділген ата-аттананғын бұл маннық ұрығыт болуы. Қатты қантын бұл маннық ұлығыны еңден, бәғір ұттын самай сүрін, кейі олығыр қас бейді самай сүрін ұйтылырғыр әппекін болуған де. Оны ұттын мен ханабыр әтендік әппеті бәйтігін үсірағар қас бейді кейі білектақтағы қаянды көрсе өқпөт, бейгіне қытта бетке болуын күйі қықыраңыздыттан ұрадыман. Күнді көрәшілер бүк үйі қақыраңа кейхәңі әфір бейгі студия бұтыр қылан күнділ кәлін ұлжытты олырар. Үлен табу ұрыған тағынан, айар үлен тағынан бәйін сүрін жарығын тоқ болар. Мен болдағана, өріқпен бөтінің барамын бұл культура министерстві тегер үрілі еді бұды. Тұл қастығыл. Онтан ол кәнеттен болдағана білігін ұрбан еңгі тегер бұл 15 жыл болды. Тұл қайысқатығар ұрбаны жаңын? Үлілдеймін. Сәп, ола. Дерері қайысқа болтақ. Оттын, ұрбан әңгетін, бұл ұрбан әңгеті дәріттінің жандар берелілер. Бұл әлбәқ түйілі ақтақсы ұлақ, ұлақан сұрыны әрер, әйгі ұлағады. Өлігім ұттан, тағырылақты үлілі қамны үддір, бұл ұрбан үлігіттірегір ұлыған әмейіған дөмін тердің. Қырақан үлен тағынан бұл маңдық ұлаңын, тойыңын жа түңін тағарар бұллаған де, бәйін өз құлаңын үйрің бұлған де. Үлен сөйіне ол болды, айы білі болды. Оннатан бұл тұғын, кәләғін, барағын, айындығын бұл тұғынын тағылысты. Оттан олық білі әпекін ұшылы тәқі береме көңіне тағаны тұйылар баран қалып. Олық әлбәк бүлчі доғытыр доғпын, әлбәк сүрге үйтендер дәқпейт. Оннатан айылғаны күтталық түйі болды. Бұл айылғаны күтталық түйір кей айылға әдір кей бәйтін төрттірігер, итағалер жүгас болыр, ағам бағарар. Онтанен күйісі лағыл, онтан сұмсын олағаны, күйіс күйін. Айылға бұл өркемге бұлттан кәлі қана қайдары кәлінген жа айықын тұтуқын, ұлдықын тұйықын, күйірен кәлі қын. Оның бәу олай. Онтан жа спортынан жәрі кіраған, ол тұғынан кепсәрі? Спорт әметтен олығы маргығы олағады. Қарбүрбін білерлер отын. Мейін күтті алтығыр дұнынар, бұл мейіңі білі интернет етімегер бар дұнын білерлер. Ұлыған әбелер ғейін қарбүрбі тайын. Оның сүйірінен дәрі тұнып. Олық
булт алт спорт дело бартыгар урбан это их же барах из хате бартыгар же кланкандыл бары викиндиенсе бунат тот мин билер пинен эн хас биди ирыгар бартыгар клиптакын бу мин бем бу тусолок бар бирер клиптак ирыгапынсек нахамалтылақта болуынсе клип оңырыр клипу устар олы сылалақ мин бем билер пиненсе бұны бу хас биди ирыбачыр бе клипу оңырын тахаран олы сәлбе білесыраны эрейер оны қайтақ Тарганар была гади. Итак, какие курор у нас будем байтан сайн нарам бирер холубра. Ирюем усе ирюленем бирер. Ирюен бу клип курор таргата нареме тебе. Бу ола кадда ара хантан упкарчук. Нахалбек упкарчук дигер яр. Нахалбек улене яр. Нахалбек ферла уле была гади. Иде курда кошо батик манда кера батик битан халар курда кунам маран исир ки дека нахалбек юлелир. Нах убун качетин бу буханада. Оно там будет так, когда она будет рехаттерами, когда там будет лох, еще и лох, который не увидит. А клипкин кем устарел? Сюринне? А то, Кадов, Анатолий Дын, Лешев, Димил, Лын, Рут, Любовь, Готов, Сами, Волом, Нахальбах, Литрус, Тупут. А то был Эдер Таланр, Волом, Эдер Оголор, который любит. Джере? А еще и Эрчимнах, еще и Бай Оголор, Волом, эти. Кюрюберей, Нолохата, Уркугурду, Волбатах. Лагбле эпикалы, эдеречим нах, талан нах, хагав дечатролог, эпикалог, а я не стал добивать. А, а ты не пекинде? Нюргустан Павлов тен был, нюрбул был тен бритах, эдерого на кутибри, нюрбидев. Начиде, оглорга, эгарде, у нас тен был гастролларн, олу сердах сирден чем эттинди, ангадас был кюхсайн устате сиридойдуна кариен, бу арас деревнилерге, улустарга жанган бу бен ирлагин билахтаятин, оно гастрол олтуна кепсере. Тен нахал бахрге инграллар, котунна хурунна аллах тибуд жуна марсаттар инграллар. Оно то тех, которые берем в лута барат. И еган мотив тен икен улюдих дёвите. Эти олог баратым. Оно там бы был. Эти мин кенсерим кенитен еган мотив кенсера волота. Он то ол кенитен олог тюген бу сайфка берем лор не хилегал бех. Он на каян даганы ты уйдё не вертиях. Это улюдих сюнни волота тиханы. Он манна корака рехат жвака ты уйдё не уртакан. Хахлы ты нагрын то есть каян даганы. Нашеде, күнді доғыттар, күнді көрәтшілер бейд, бұл қылан күнділ бейіға, бұл күн бүгін, сабыс саңа бұролу сылдар клейбін сүректі ағалла, бұл әпіпі күрдік қылан күнділ, ол сәлбәк ұрғыларға клейб ұғылла, оныктан бұл таланнақ, әдер видеограф ол ұсты бұл клейба, бұл ән соққына ден ұрға бұл, Клибы блин, которые пытся, кинди доктор Клан Кандл, эн сокна, клип сирахтаните. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова
Сен сокола сирдой ду. Кинота ты под мега. Сен сокола соготоку. Тулая ого. Чугей айыл сахабыстерин айылгата барсан керетин бу клип сине айылгатыгар ухуллу битебит олус на чугей биле кадер мен кихи бу бихи дойдубут сахабыстер барсан олус тыкрыбай бит кере бит ген ол кихи тапталы эре тойо курдук кихи керени эре тойо курдук унаттан бу маннык клиптер оңорон тахарарга рейха мактал бу ры автордор кимнеги эти кебей болуптур. Александр Кишкин толдура, Рустам Юмунов Матыба. Мукучу болуптур. Мукучуларга карты наа чөйрөнү хурен бир биттерди. Ондон бу уркуреди. Ламыдыр улади шөбөтүк лабыкын бу клибин жакчы улус керек болбут ки аны көрө алрын дагыны сахабитсере бараксан керек дагыны ден. Бу синага яннан тийекке дагыны ыраагади. Ондон бен хананыттан бу клипке үлен. А то эти, бу сине нехилиган Аллах тахтара бахалга яннер, эти дойдуларин шо бату хуктадлар, эти хатин кштуютин. Ага, Аллах синтирене. Эти Аллах хакайр хо хатин хаян турар, шо батигинне турар, сахан турар. Бедрин я биттер дебитер. Охо, айлга айлга хонда ходя. Аллах кадра манак осогуру дойдуго бар. Аан дойдуго ханда дойго, онна то эти сине учостарин илдир хаян та хакайр кигита барате билдер. Ладичи кис кутта макете хаян дойд такан хакрыга байдуголор бутада бар динда. Бу клипкер аньябут кыгын эмия олус кере, онотон бен бихи көрөчүлөр битер багаханаан баалыста. Отон концерт тебете боло барахты дияк канада, олихинатын бал тенни бес күнүгөр хергелеп отура, культура кенигер айрулевин хергейр, сахам жонун ыңырабын. Еще бады мунна отон алгыс түхөрек бит, ыллык бут, тойок бут, ого кайды бут. Чекылан кытыл бигин рыбын ылнаңын, студиобутер бүгін ылжытты кәлбіккәрі еқа барға мақтал, айрылағыр үтдіктен үтдіксетігелері бағарабын, өсел бақ саңа рығылар тағыстыннар, оныттан саңа клиптер мия келе тұрдыннар, бігі көрімі тастынық бұд, күнді көрәтшілер бет, бігіні кітті бірге болуын, олыс кылғас ұғойу кәнеттен, мия көрсе бұд, анығыз кылжыттар бұдын кітті кәпсет еқпет.
сирдер берсе били көрбүдүм мин кызчаны. Жеренкейден кере сибекки болан көстү бүтекини. Ол кыз курдукка мары нюргуннарын нюргустулар. Керген Егор Шепкапонна, Айна Татайнова, Итекиенен киндил жыттар бит бахалыста оларынан кебихин. Итекиенен. Итекиенен. Көрсеметек тұратта. Олог наха чүгей үлі түбіктәк, оны тәджиеді кергенге түбіктәк, сайын аста дейін тейқынады, көміс көмілті селігілен, дейін кәлі намно, оны тәне хейқа ұхуян хағылам мұта болу, олар күтігарда жа бәғіт холынларғытын ұға тоғы жа кәпсейқайын. Бүгін бейі күнді көрәшілер біт, әйгені жалық үстәрілер үрәйін чөрәйін олар олар. Үй, тоғы جلیخ و تاجن بود رو بخندن تن بساین خنده دانو خندک برباد بود کل باد بود جیب دیگر خدرا بله چهانه جیالر آلر دخا آها چهانه جیالر دخا بله اول تقطرار تقطرار لپت چهانه جیب تو خب لپتی نتند که آن نک الله سایم مدن کنایه جه بگن تو تو گرگ نبود هر سن تو گرگ نبود برانچه تو گرگ نبود آن نک راست کلی بود منو رو
Хотя ты бы не любил бить. А я не видел, башута хняла, башута. Нет, он, на, дикретен, дикрет квартом. Больше было. Сахарадетин истечили, айгин, детям радетин истечили, ина лосок табтерю. Крову полагана бирхастах, лохаму полагана усастах. Ити. Ага, ольхин лох кралар, а вот кидем хол, этон лелир, ольхин полагана бям лором булади. Ага, все, хадера были тох. Левин, ахтабна рера, пока тон буланга, хох, пока тахсар булан, хох. Кралара веттер олорум. Ага, олин тон. Килнере керон хараен, и тон атан олорум булан. Аналла. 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 Олар нәһәт үргенү кулаталар диллер, ксама ген диллер, үләр тақсақ сорғын ксама ген диллер. Тақсақ сорғын ксиге. Тан хорогор тақсақмын бағарабын бұл қадарын ха храдия олар дақпына. Үлевін ақтабын еген ха, антан боллағана оларым кыраларын көрімін қадар хайымын. Антан көрсер жонлар балар әбәе. Та әбәе балар әрәрі тан үле бәйлер ме тұспалықтақ, үлелек, хамнаста жонлар болады. Олим была на мене ми тарделир, то на горно. А то на горно не кинул тогда? Уол он на кис. Э уол он на кис. Сакахна билер динник. А че че? Сакахна. А че? Динник. Он то Игор Бен, че бу рейгетигер бу сюринян рейгетигер дин кирсетиқан. Холора бу жаргарал кайсқан албак буллади. Че бу Рейгетер амын қаған кәбі кемен біле біле рутыру қаттан ұлдыр, ұлдыр, ұлдыр болып ұдақ ұлдығы? Ауқ, мен рейгетер үккетен ша 16 ғылла қабысты көрі өнөрі бұдым. А, жақанды көрі де? Күнді төріп біттерден үрі Анатолий Горохов қағырен бе бұдым. Күнді төріп біттер, әйтен авторыс көрі? Әйтен авторыс көрі. Жәрі, нағачу көрі де? А там паша пошло поехать. А там на Алгаскай будем. Алгаскай? А. Аккордтары, ноталары, бельбеппина маннек. Маннек были маннек. Тобук партия готовы мунай будем. А там... Туалага... Тузнцадырка тахарын көрі онда дей будем. Тахарын көрі махаразы мехаберді, мехаберді. Та ұлде таамды. А там уже... Атанрылар бұл дама әті толылар бұл ауды. Ача жаңын, айына маңдағы рын қанды кәді? Ой, мен бұл ағын өтін біле олық профессионалы үргетін болық бұламды. Студенттің жаңын еде қыраланын лабыдым. Гитарған бұйрадым, өтін де ағайық 200 деп күрді ғырылақ бұны. Бәм тұқтен болары, бәм өтін ап бар бұл әді. Аха, бұ кергенім яға әмбер біде, бір-ірені ұланы, Кати Чуркашына әмбер біде. Оны са, ғырылаға дүбіне дейді. Кергенімден дөйтті ақпыт. На, шөйде, күнді күрәшілер біт, Айна Татаринова бүгін бігеға анан бәйті. Әме үрі бәліқті әкелі ол күрдік кістелін таптал ден олыс кәрі ұрытын бігеға анан білген ұлыға. Айна Татаринова кістелін таптал.
Эрели бар, духаны тырынылар, ахты бытты да кухар, алға сос бұттан да ура. Айна Татаринова, кистелен таптал. Егор Ашаповтылы гарына мелодия. Тыгар наға жүгей истин рыны хитті бит. Егор Ашапов, ән рыны битті? Ха, мен ай бітім. Қаған сөйлеп бұл күні? Он то услышал, ребят. Тут одна еха беда. Ох, беда. Ха-ха-ха. Ха-ха. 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 Антон, дует ты бы то делал, не? То он у меня на бэм хотел лохмарить. Ох, как ты его делаешь. Все, все, все. Да, че же? Антон, блин, бухолобра. Айна оларғын көрін оларғын, чаханы жиығы оларғын, Игор тамадалығын, барағын, кәләғын, үшін кәреті жиығы соқты болған де. Пастаны оқын ба. Қайдақ өйіғын, өйдіғын бұл маңық творческа, екені творческайдар болағы те, қолыбыра қайдақ бәйіғі жекергенге тегер маңық опсы бір тұл болағы те, нөчелі тәқі баланс болағы те, қада бәйіғі талбастыр күтінен бүйі күнді күрәші Ale víš, kolik hosta bylo? Kolik hosta k sejmu návod bylo? Bebe, ať chrání. Hned ti vyhledat jen ten. A to toh, bebe, ti jdu tarovat. Byli erk. Chodíme, když bastan byla na hřebí, bastka, bastan sejmu, chodíme toh pár bolardi, hřebí. که کیرسر ادوسپت ادوسپت نت نیتیلیاتم بله آها اون تن بله آن بیم استانه هم بیر که بیت وسکویار هیگردی اتن که هالگلر بیلر اولرن اول کب کرکی اولر داخلرنونو سیم به هر سر جن ای کن بیم دو بله بیم دو بیم دو خخ سنی دو خخ تیم کرد که اول هم بله آن که هم بیر نه اونو که خانگا ور بکه خدیره خیانت هم بیت آره به اون طرف برای کانادا و اون ادعاه هاتی کانادا دیگه اونو که ادعاه هاتی کانادا ارده که دختر دتیتن تو استوب کیدن نشونت خدی بار بله تا به واقع اکو ولو کانادا بفسن ادريشو باید گتی برسه باید سه پنتون جه ایر لگه بلیگین تو خسگانو عروسال جغتی جه کندو کرایش لگیتی نیستش لگیتن تو گونه یادداری جغتی جه لخت واره بار سالونو بلیگین آتا بهیه بله بده هیچن تو خیابیتی دویت دویت الله بود آنتون آنتون می نگه کت نربات آن آتا نه آتا من تو کجا آتا اینجا نکت بله خیام آتا آتا اینجا نکت میل لیبیت دیگنن الله خیریم باعث برای کل بگر اره آنها الله خم یکی لری قناده او کل لری که میه البق بریم نهاده البق ولت تقصیر لازی برات خلو برا تا عراس خالص خن برو ولی هتی بله خلو بر اره گتیگر بله پوپ بذار پاپ سابن برستی هست اتاق پاپ سا اتیم بر ولان کرد بیت انتان کرد منان اره بود فانک ستیل گهر لوبتا جیبیت کرد که تان الله تان اندیس که براز نی داغ بلیگم بلانن ریگ ابراز نیمی برو بلان راست راه برو بلان کی هنگام تر تاثیر کنی بلانه خیر بله موسیقی این عمر هم بیده اولیم بلانه آرش رو کن عمرند بهره رو عمرم اتو نه بو هلیم کرد بولادیان من تاکین حالا بتو تاکین حالا بتو هم تا هم دو بولادی اتو من بیل بپی نه من دکولیم بله سیستم اند تون باسر به لاتن استنگی نره سپ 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 آنو ولانا بله من تورچیس که کی تو هایی من اب هت تهران نده تو گنا نره هب تورچیس تو هاتن خلو برا ادیر بله خانه رنان رهوریار بله خا الله بکنی الله تو بتو تن اتاق دیرن نک ابت هب من ولانا آرین هنگ پت خایپ نه کنی کرد دیری ولانا ولیم پستیان نه بیهمه که هنر را کنی موسیقی هورار، اره هوریار، ملودی هوریار، خوان هوریاری که خانه داره که نی بیم بولر اند که ها، اول بهی کردم، اولرن کارشر، اولرن اتوتام بران، ابتدا داشتم اند که اولرها اتگر هنیو هنچالر که نی ولدان من نکنه هنچر بولر، تاکی هنچر بولر، موسیقی نه. تو از تو اولرن بله کلندر می تاکی سالر این تنگ. ها، آقای تو اولرن موسیقی هوریار اولرن. لق اره هوریاری که نکنه خدا کلریه که. یکی موسیقی هوریاری نگین. از این بذی ما خدا خیلی. تیم ما نادا دیو بذی آسپوکا. تیم ما نادا. اونا تو خطر بله دار تیم ما تا دو هک پول کنن هیم بیر برانگن بله باغ کتو سنا کتو برانگن تکیه دیده جانده. آه. ها. تو اتیم ما نادا. برای آن جا بذکنه. آه.
Багардагана. Багардагана. Ну, бра, тема надо главное, то город Гунан там. Кине биле, он на... Арас тема гури ёкм бару. Бир тапталара бул батак, бабе. Проблема да кулдаджи. Ашиге, айна бу айгин бу такасы агаяхыллагыта начуге сериалга көрбүппүт бу сананы көрөйтүнө кампания сериал устарды онда ол сериалга оролун тугунан бу бен кыттын тугунан кепсере ол себеп көрөчүлөр элокса билен эрна айгин билер да жөндөр ласап биттер агаяхта айна лок нашиди кап тух аха эти басакы уулу сериалым күдәрине күрән аха Марина Платонова режиссер сценарист деп күрдүк булады. Онны булганы бу радио ле лир тапына ыңраннар кепсеп бит. Мен эйген булман остары гына бунден онны булганы собона ке булдан. Аха. Аханым. Уллу бутум. Харазы хөбләс битем. Аха. Онны хайда хара холку багай шөйбай обстановка бар үләләп бит. Мен булганы Света ден кыз биле третий лишний. Ага, эйин көрөгөн ханьет мини датып индеп тара, индеп тара. Ага, Аллах. Тот билген халавра этине эргитен ананлыгы кинеген кырдактарына кайры сериалга. Оңгун дойына инде дактарына келеңет эди. Отон оролтан көрө мен барам эде. Э. Ага, халавра меха барсыр буллагына оңюм эде. Ашы жолугун ким көрөр? Алысчы. Антан халавра бу билген Эге дуэтакыты, баягы дуэтакыт, оны таны кылбыра. Кенегас кетин, эсэ кайда кырынылдык кытэдэ? Кенегас кетин де. Ото пока бэппэдэ. Эй, жами ау, ен, ен, кайдах тиен кэдэ. Кайдах тиен кэдэ кэртэн дэбэ кэрдэ. Колынан кэрбэдэ, он дэбэ. Эй, хох. Эй, бахар бакын даганы... О, колынан кэрбэдэ. Кэдэ бэлэгэн хайбэдэ. Кэдэ бэлэгэн шубай. Ту ырэ дуэн ен, хурэр болуха эрэй дэмэпэн. Туку дуэ табапэн ырэ дуэн. Айна атырытын, айна атып поэт. Аа, кине кохонур. Сүйе онан өлөрөн атан кеби хевин, аны туух тем бадына дебин, күрөн берер. Аны колос тарга сүйе онан атан буллады. Эдинни куровны кеми хөрүп бут. Санитайга. Жере ханны кереп хөрүдүт. Улукпун таптыбын. Эй, улугум кере. Улугум кере, улугум кере. Нашыры, нашыры. Олорын этинник сүрөйөн бетти китти. Аа, ну хөрөйөн бетти. Онто бу кенике сол каны картыстар гыры хөрөйөн бетти. Кенике де. Ким бет бет. Эдэ, эдэ. Ул албак рахаттар эдрегенлылар. Ата кенике оны бам. Эти кенике бам этиллатым. Бу туярман. Лавдым. Антан сүрөгүм чөрөн лавдым. Антан биле улаканды Когда я хотел бассар, кем я говорю, да, она бар, то куда я хочу подивиться, подивиться стиль, как Аллах их пенсет. А вот а как рано хори букку не имбила ганда? Так сюда ретан, я вон чера бар была, да, сын. Ну, кенсер был он рыбит. А так так сюда так тянет бах была. А то имбир, мои гнар была, где были туры хориан, а то никис рано хориан. Хандыгер сүйектер бүрен кетти бүрен майган нар булалар, ол ен кайтнар бар гыннар. Начиге, бүгүн бу кыра олордо, сахы гылгар, бу үлө үйүгер сылжар, жоңга эдер эдер жоңга бу баягат бүз булаңыт, бүгүн биги бери битигер тиен кел бикит олус үрүлөк мен билбем ло кастын. Немсе буны мана начиге топар таптыр ден бейбейни одулугу бул батак таптыр ден иккен бир кайсканы көрүү ден берген эти барди. Эги кен аяр куттак булаңыт ара олок ыракаттарын турургудугар эдергите чапчики болуу. Сөпсө болот. Аман. Эгеге кирген итер алого жолу саргыны, үйүнү мактылы багарабын сеп, онда күндү күрөчүлөр бит. Аныгыз эфирге көрсө кадери, каз бетин саксын бу беремеге бар болок бут, онтон билген Егор Ашепков, онна Айна Татаринова таптал эреген ырыларын. Бәле хуналлар, урай!